Donc نقول باللي مع الشيباني الله يرحمه كان عنده طاكسي، كنا نتبعوا الكره، نتبعوا الرياضه. ولكن في بلعباس il ne faut pas uniquement se focaliser sur un club, sur l'USMBA, que nous connaissons tous. ولكن إلا les souvenirs نتاعنا sont exacts، باش ما نروحوش لهذا، نتفكروا ثاني الاخوان اللي كانوا في ال cyclisme. بلعباس a fourni de grands champions en cyclisme. إذا تفكروا بكري يقولوا حنا نعرفوا غير ولد القردوبي، قردوبي جلالي مع عبد المالك مع مارة. قردوبي ما يسموش قردوبي، قردوبي c'est بوسهلة. La première licence اللي سميها بوسهلة c'était في ال faubourg Thiers، club كانوا يقولوا له TCBA، Thiers Club Belabésien. Je vous parle avec l'histoire en 48. Ça a été une idole. أنا je le suivais à peu près partout. ولكن il a été un grand champion. هو مرة كنا يديروا ال tour نتاع ال tour تاع جنات بايلك، يديروا 50 tours، كان فيه 900 et quelques mètres. مرة quand il démarre، دائما في les premiers tours، les 4 5 premiers tours c'est le premier، ومن بعد يكمل vers la fin. ولد القردوبي، non، ولد القردوبي c'était un champion.